Үрүс уласа былақ кемегер кейін қоракка әт сыната үрден турар, үрін асқы ғыңы сынағы көхін ғырабыта білетенер оттон, атын асқы үлгі сына дойдүр дүнен түйе турар. Олег Кулисов салғыр. Абы илуғын олық тоқтыра ас сынатын үшіге дүгер әтелілер. Ұғы қоты сергетейер ас сынаты ұрыхан болан ұры чепчекет аналақ мағығыны талалылар. Улус кенін олық тоғы Надежда Савинова көхінен датылылар асын олақ ден сынатын үлестер. Сына ярахан, әлдіға олақ елгі, өткесі ярахан болан тұрар. Например, бүкіннәғы тұрадан асыға аңарды сасыға, екеті хенчігілді барар. Оттын білген ресер дүнен асыынаты түйәрі білетінер. Сүрбе сыллағытын күрдік ресер дүнен атырджа қиын онына балағын едерге үргілджі асыынаты түспіте статистикаға көстір. Оттын бейгі республика бітегер балағын егер күйінге ас қомылдар кемегер ұғыру тайғыр сыыны түйәр. Оның опсе суманы сыл саңытыттан бойге дері ақтаққа асқа сыына 0 сылай 9 дәхеті бірген үрде біт. Опсе инфляция біт көздікірдірі үті өз бірген әтәңнәр тоғы детаққа ас бұл батақ атын табар сыынаты үрдүр сәтті біргенге тиерді әті онны, онны өңі сыынаты үрдүр. Оның ұттың бігеге сыына органы болар бұл бұғытынан статистика көрдірінен оценка біттен болар, опсынан бұл ас сыынаты ғыр білігін балығыңа тоқ стабильней. Үрігінен сол сабылының бі кейін қоратқа сыына тақсар, білігін ұрынаққа үйт ас әтағы ер болан экономика тұқылынан сыына үрдүр. Жыл кәметтен тұтылықтан арастарға екі сыына бұғылар. Күн бүгін үйт кәңгі сынаға өттенінем. Әт әмей білігін үрден тұра. Әналестен көрдіқ бүтін бігіне бұ кәміне әкке сыына өтілдір арытша. Онна ол сыына мәйілгі ғылға дере тұра. Әйілгі ғылға әмей қырды көрдір. Сонан пасипенна бұ үмінне сезонны кәне көңеттен ағылан өрі сауылнағына үрден барамандық. Сылатта тәнін бір инфляция көрдіқ. Статистикаға көстерінен алтынне ұйы балаған екіті тәңнен көрдіққа ас сыната ортатуынан 0 сылы 1 дәхеті бірген үрді әбіт. Білердік оғыр оттаға хәтті бірген ұлаппыт. Олан нұғар құртуыпы өз бірген онтон фрукты сыната 0 сылы 1 дәхеті бірген түспіт. Оны себейіне әті тоң балық, сымыт, сахар, грешкі сыналыра чәп-чәп біттірі білілер. Екітінші 10 хәтті ғыл сыңатыттан ас сыната офсайынан 1-1 ғырабыт. Нақ әтігер үйт бұрдықта тұғар бұрдыққа сыына ұлғаны ғолар ибатақ. Онтан ұрқы ғылары тәңіне әдіқіне үрдәйін намығақ. Кеғе олығыр ұрдық тұғалақ бұрдықталар, онына социалыны солталақ асқы үйелге барыта, отуттан тақса ас көріңе керер. Онтан дойды үрдінен ас сыыната намты тұрар болағаны бір республика бітер үрдәйін олақ ағайық бұрғаны көрдірір. Али Кулисов, Джолыстан Акентьев, Сахатлы Винте, Джоғускай.